Россияса правительстволӧн вице-премьер Марат Хуснуллин зэв бура донъяліс Коми Республикалысь вермӧмъяс. Та йылысь висьталіс регионса веськӧдлысь Владимир Уйба. Сійӧ уджаліс Москваын, ветліс «Россия» выставка-форумӧ, сэні муніс «Инфраструктура и среда для жизни» лун. Пленарнӧй заседание бӧрын Марат Хуснуллин кежавліс Коми Республикалӧн стенд дорӧ. Из самого большого проекта, о котором я рассказал Марату Хуснуллиновичу, это, конечно, мост через Печору. Это гигантский для нас масштаб. 3 километра 600 метров, 20 километров подъездных путей. Общая стоимость моста уже далеко более 40 миллиардов. Поэтому в этом смысле Марат Хуснуллинович поддерживает этот проект. Мы в этом году заканчиваем ПСД и уже выходим с ПСД на финансирование. Владимир Уйба нӧшта висьталіс йӧзӧс важ оланінысь вуджӧдӧм йылысь да республикаын стрӧитчӧм йылысь. Юралысь висьталіс, кутам зільны, мед 2024-ӧд во донъялісны вит вылӧ.